Incwadi yokuqala yabaseKorinte, isahluko sokuqala, iyafundeka. UPawulos, umpostile kaYesu Kristu, ubizwe ngokuthanda kukaThixo, noSosthenes umzalwane, ubhalela ibandla likaThixo eliseKorinte, abangcwaliselwe kuKristu uYesu, babizwe ukuba babengcwele, kunye nabo bonke abalinqulayo igama leNkosi yethu uYesu Kristu ezindaweni zonke, ezabo kunye nezethu. Uthi, makube lubabalo kuni noxolo oluvela kuThixo uBawo wethu neNkosi yethu uYesu Kristu. Ndihlala ndibulela kuye uThixo wam ngani, ngenxa yobabalo lukaThixo owanibabala ngalo nikuKristu uYesu, kuba nityetyiswe kuye ngezinto zonke, ngokuthetha konke nangokwazi konke, njengokuba ubungqina bukaKristu baqiniswayo kuni, ngokokuthi ningasileli nakwesinye isipho enisibabalweyo. Nilinde kakhulu ukutyhileka kweNkosi yethu uYesu Kristu. Uyakuniqinisa nokuniqinisa ase ekupheleni, ukuze ningabi nakumangaleleka ngemini yeNkosi yethu uYesu Kristu. Thembekile uThixo enabizelwa nguye ebudlelwaneni bonyana wakhe uYesu Kristu iNkosi yethu. Ke kaloku ndiyaniyala bazalwana ngalo igama leNkosi yethu uYesu Kristu, ukuba nithethe ntonye nonke, nokuba kungabikho zantlukwano kuni, ke nibe ngabalungisiweyo, nigqibelele ngqiqweni nasesicamangweni sinye. Kuba ndazisiwe ngani, bazalwana bam, ngakulo Klowe ukuba kukho impikiswano phakathi kwenu. Ukutsho ke ndithi kuthiwa, elowo uthi kuni, mna ndingokaPawulos, omnye uthi, mna ndingokaKhefas, omnye uthi, mna ndingoka-Apolo, omnye uthi, mna ndingokaKristu. Wahlukahlukene na uKristu? Kwabethelelwa uPawulos yini na emnqamlezweni ngenxa yenu? Nabhaptizelwa egameni likaPawulos kusini na? Ndiyabulela kuThixo ukuba ndingabhaptizanga namnye kuni, ingenguKrispo noGayo, ukuze kungabikho mntu uthi, ndabhaptizela egameni lam. Ndibhaptiza ke nendlu kaStefana, ngaphandle kwabo andazi ukuba ndabhaptiza wumbi na. Kuba uKristu akandithumanga kubhaptiza, wandithuma ukuba ndishumayele iindaba ezilungileyo, kungabi ngabulumko bakuthetha, ukuze umnqamlezo kaKristu ungalanjathiswa. Kuba ilizwi lomnqamlezo libubudende okunene kwabo batshabalalayo, kodwa ke kwabasindiswayo thina aba lingamandla kaThixo. Kuba kubhaliwe kwathiwa, ndiya kubutshabalalisa ubulumko bezilumko, nengqondo yengqondi ndiyitshitshise. Siphi na ke isilumko, uphi na ke umbhali, uphakeme umphiki weli phakade, uThixo akabenzanga baba bubudenge na ubulumko beli hlabathi, ekubeni ke kuthe ebulumkweni bukaThixo ihlabathi alamazi uThixo ngobulumko balo. Kwakholeka kuThixo ukusindisa abo bakholwayo, ngabo ubudenge bokuvakalisa iindaba ezilungileyo. Ekubeni ke amaYuda acela umqondiso, amaGrike afuna ubulumko, thina okwethu sivakalisa uKristu obethelelwe emnqamlezweni, osisikhubekiso ke eso kumaYuda, ubudenge kumaGrike. Ke kwabo babiziweyo amaYuda kwanamaGrike sivakalisa uKristu ongamandla kaThixo nobulumko bukaThixo, ngokuba ke into kaThixo ebubudenge ilumkile kweneyabantu, nento kaThixo engenamandla yomelele kuneyabantu. Kuba luboneni ubizo lwenu, bazalwana, ukuba azizininzi izilumko ngokwenyama, aba baninzi na abanamandla, awaninzi na amanene. UThixo usike wanyula izinto ezibubudenge zehlabathi, ukuze azidanise izilumko, nezinto ezingenamandla zehlabathi usuke uThixo wazinyula ukuze azidanise izinto ezomeleleyo.